Эти хасарданны күндекер өтчілер бейт, бігеге бүгін ұстуджа бұтыгар ханғылыс төхтүріттен әрекетчі таланнақ Татьяна Лыткина керен нылжытты олырар. Остолға, оны бұл тоқтарға, подиумға бәйлерін бәйетін олыс үчігей куклаларын әйеғі көрдіруге ағылан орталады. Татьяна олыс әлбәқ әндірейіне жарықтақ, әрекетчі таланнақ کهی ولار آها تاتیانا تیاه سردن نه تیاه سردن نه آها جای کره چقدر بیتیگر بین توس کنن بچرگن تو هنن سردن سالگه من بالا نه دنچ تا قصو سرتون سلاح کمیر نیرویون تاثیر نهلیگت را بیتیم قلب خالق ایلگا آنها کرد دخ بیت من با پلاستیلین نه نی نه جرگت نبود ولی من بالا نه کنی که ایکی دنچ سلاح که ها خسالاتگر ورنیکی بیتیم کulturالوگیا آنها بالا نه то дипломом була на естетика образов алонходення хорибуту. А на ікістого чагар була на то алонхон гайдах тєддер тухнан хорибуту. А на кукуланнан тєддер кадін тухтавту. Ганага кіт бітім, а на була на кукальні театр омор буту. Ілі є кателдер куклалар. Ага. Бочона ен тюмюктюр үлен болла. Тюмюктюр үлен бол бута. Антонула холбуран, ага, шугайдік гевлямін, онан білі хобби онасамын жарықтанамын кукулаларынан. Бүгінгі дері? Бүгінгі дері. Ага, аммаң неге кукуларым боланы, бұл холбура хүйбет өтсі болу бұл кукула. Ага, бастай кукуларым бол, хирей боланы, олағаны материал хуқ болады, бұл тестінен оңыр бұтып, салеуны тестінен. Оны бұл жерде. Хүрбет өт ұлтту қарабу маңды көрдік бейтін қайдақ оң қолуырына, чөбәдік ұраңын, қырыстанын жәйдіңі. Бастығы күкілім бұл. Күтіктан ұттан олғағаны депесет болуға деп материал. Материал ұл. Олығын сирейін, онына ұттан... Элейлерін. Бодотуын, элейдейін, барадын тұстақ тестін оңырдың. Антон Көрдіқ бұны нағашы интересіне тұқтар немалар бәу тақсаны әлі. Онтан көрбітін бұл пластикке материал көрбіде. Бұл аны пластилиен көрдіқ сұп-сымнағас. Оның бұл аны сирейдерін ұңыртуыр бұл бұдым онына. Бұл ұлыры кукулаларым қолыбыра тұқтар полимерная глина ден атыныр бұл. Оның сирейдері маңны. Егер бұл аны маңны Липігі нау. Ачағына бұл фәліға, оны бұры бұл хүкіметінен кені қас берді кукла основатын деққа. Ото бұдатын бұл ағына тұғынан, синтепонынан тұқтан берем, толырын берем. Мәнік синтепон материалын. Абиумный боларын күрттік. Жа, ол құқтаргар керек қағып, Татьяна, қас берді оңыр бұт куклан, бәді тұспа осториялақ, исқығаннақ боларды, ән осторияларыдан бағаны оңыртылуғын, оны де, чүгас жүндір бұн куклаларға терден оңыртуғын дейдінде? Аға, қолуыры бұл, мәнна куклаларға бұғаңағым Маргарита оларар, әсекке аным оларар, оны бұл, Хиен кіргіттарым әте кукула болан тұралар, баләне. Аха, онтан бұл ұлылар? Бұл ұлыларым әте жөнір майгинаталар кеме қаре, майгинаталар кемері көрдік дейділер. Аха, чөйде. Аха, онтан бұл бұғыта тағата сирея полимерінай тойттан дейдінде. Аха, онтан таңғаған сабын қайтақ жөн... Арас характердағы боларды, топайынғылағы, профессия тұттан дағаны үлетін әйгедеттен көріңін бұманы құрдық табаңын. Материалын болға қолуыра, бүлке қарқа бұрағалы бақ құрдықылы атығын, атығылар бар, оны бұл. Хәбәккелерін ең кір қоғыз күн атығын біліп, кукула боларын құрдық. Наға олған біліп, кукулаға хәбәккелі ақы материал басы ұйқы ғаден аттаны. Оны бұл кене өйәттен білі жол бұрағат деп тұңы, қарынан түйәрі. Оны бұл кіргіттара көмілі хатшылері тұғы егер олар олар, балаған егер олар кіргітті, етелер көмілі хөлдіп тұңы тағарын біліқ дейлі. Оны жүк кукулан бұл қолы бұра бәрге ғай күрдік. Жабака? Жабака бәрге ғай Ачағына бұл ұйға қар түйәр онына... Кене ол үйәттен ол жол бұрағыр. Бұл қарын бұрағыр. Жол бұрағыр. Жол қарыны. Наға чөй дерін солталақ үләде. Күрәтшілер бет күтті қалыр сәп, күтатын, кукулалары чөгастан
көрдүрүн маңнайгы кукулаларын диэн көрдүспиттер оператор бытын көрөчүлөр битер хана табын биге агас эфирге үрели олоробот бутаксан турар ватсап номерге бэйгэт элжиттер гитен вопростар гытын ыталан биге бери сота хаяндаганы эппеттехпит Ага, да, салгы баран хекка. Ол курдукутан бу үлен тугунан кепсети би тити аналыкчын. Аналыкчын болду ана. Ити оголо, ити не болду на жол, хоргу, жоңа икени багарар оголо агалар ин айы булла де үлен улахан хогус кына оңор бутум. Тохта. Мас курдук оңор хатабытым. Ага. Ата бу катайдаган кастаганы техниканы неманы туттар экен ди. Неманы туттаган. Жа эти катайдаганын немата яна тохтен рахсат дебри инчагай, инчадан баранган. Мени бул аны сухой валяни ден. Улата бул аны уланмаппы неген? Манык ылабы шерсть. Бастан ам бастан бул аны бу манык кукула бу кулу бара сахал оңоро не авинди. Сахал оңоро менине мен бола туу оңоро. Каркас. Ну каркас кахым нагас болом проволокан туттав. Оно манык эриен баран туунан. Килегден баран манык бартын тохтывын, манык бүлүйебин, онтан тохтывын манык иңнен дейде каябин. Э, аха. Дейде каям баран олох биле кытанах болур дул манык кейелен олох тох бар бүгүн биле бүгүтүн тахатын бүтүнүтүн манык оңоро. Олхим бол биле скульптурная валяни ден атанар. Олобур канан кыллар күмөрү таган болор нере көрөмүн. Кыл кайда туттан каптан хиджере канан атага хааланары нере манты те уну нигинде докторга манта ди кара кайда олорор нин мен үйөрө таган. Онча он ол канитте мен тохтан хөп өңнөрүн табы көрөмүн. Мен тегеген оңоро. Тэ албаг биремен эрери тетяна. Бу холобура мен кыраба курдук намбаран эрде мен хаста даньяга бу олорорум тохор холобурат биончет асты. Анар албаг тегендер буллаң мен дом формата тахсырдыл. Ага, а то бу холобура улахан аңгоктар гади, холобура бу аналахчын этем эхэжил сенин кытары. Эти Олбого ото основата да, тох болары онна кайда төр беремени олары. Ото бил эпитим курдугаме бу бастан, ан бастан ол каркас бунгоровун, оно бу синтепомунан бартын бүрүйебин. Оно бастан синтепомун же ол бил ол касты даннян. Сирей кара таксырды да, мына мына бүгүт тата таксырды аннявын. Тэ эр барар. Эр барар. Эр барар. Үлэлях. Ол хамы улахан дем кулубура бутура. Бу булланы бу мен булланы эжим наговицына Мария Михайловна портретная кукла. Валянин номер бүтүн. Кин народ мастара оны була билмен хылгы туттан катан сейликтен катан оңур мастер эте. Аман неге хака хериге кинни булланы бу керестен тохтан оңур бүтүн бул атын кытта бул кулунчуун кытта оңур бүтүн. Антан быстапкаларга кыттаган дутасяна. Кыттан выставкаларга кыттабын боторнага да булланы Санкт-Петербургга барга жеппит. Ага. Үй бүлү мастер кыткыттарын кытта, кинде булланы мокрая валяни оңуроллор. Ага, бу кулубур хонкетен олор ханым Анастасия Борисова оңур буттуга. Ага, чөй керек костюла. Ага, бастары хех. Ага. Кинлердин барга жеппит, 13 выставка болбут международный войлок арт традиции современности өкүрдү. Оно булланы мен бу кукулалар менен бар бидим. Войлок кукулалар менен. Албак-албак мастердер билсте, ото биле интернет сети менен көрөр мастердер мастер-класстарга биле жүрө. Оннолук биле тынакты көрсөн кесете. Үшөй бай дух болон асты. Санат астагы, опыт астагы, ханганы бири көрүү болгон ди. Ага. Көрөчүлөр бит кытты аларса, Татьяна. Кытатын онлайн обучение оңорор дудени юппуттар, эти Валянияга специальный инне туттуулар ду, мени инне барар дудени юппуттар. Ага, бу иннелер бу туралар холу бура, бу иннелер. Бу иннелер булланы мен арас нөмерде актер. Бу булланы мантылар эгер тохтактыр быгылактыр олор болла кийренлер бу биле бу колубура баты курдугутугу маны бэбэтер кейелен тох илхиндерен деп курдук болла ди формаңор олор болла ди эм бу специальный инне болор болла анал инне ха бу кини маны курдук санур кенегестер балла кенегестен
Сон урди. Арас номер дәхтер баллы. Атака оңгоук тәһә улханыттан тотулуктах булай дибу клубра синеге һәм амбастан соныңнен аңа. Бастыгы. Антон дә биле хирәен караган оңгорур гөр. Хинеге синеңнен биле органик менек аңа. На биле дәйтә келе аңа астык. Булай, оны ботан начало тәхне ограничитель продуктор да хәбит тебе дә тәһәтә кейедергер. Бу булган бу тардылыр. Биле шерскен түгүн тардылыр булай ди. Угагын аңагын олай булып билман тохтан кирен хелле. Кирейте тәхлайры, оны өрнән калаганды. Ото амбастан бастан ол илли ман дәйтән яңа яган дәлбе. Оны ман напёрстак тарин балла. Хөтүктә специальне. Оны бу хамма пүмәдә. Ман кәне уже өрнән калып. Ото ти сыттыкка урынын хат хәер тәхтәкә елире беккенде. Бу ме валяне. Сыттык. Оны була атыңга була катанах болан иңнән тостан калыны болу бер. Кымнагас мен тоқа Паралоннаққа аңнеры үші. Хорықтыр болы мұны шөтқа ұраллар, шөтқа ұрам барын аңнеллар. Білмін, оны мұны хуе шөтқа бар, кердістерді әлбақ бай дүйлерді, оны аңнеллар. Қарайчы бұта ипіт бопроғы көрі бәттіға жону өретіған до, дейін айыппытта. Жону өрет әтші біна, қамтым қаны өтіл бай көрі тарды. Аты білген әкраңы тұғар, Татьяна нөмірі тақсыға, бұ нөмірге бәғіт сұрыяңы, дәрияңыт білсәрін, атын әриен дағыны кәлектерін хөп болдығы де. Бұл тек әтші біна. Анлайын өрет, атын жоны өрет әбін дейдін. Сәп, жа онына осторияларынан әме оңырауын дейдін, ол күрдік бұ бесінақтағы бейбірекен ұнақтыра. Нақтар олар олар. Олар олар. Оны тіне бұртину бар, қамсыйды, хақалы дүйінна. Де бастан ті бейберекен дұғынан көпсек қығап, онтан сұйы бай көрдірін еғіп бұды. Бейберекен бесі нақтақ, кені бұллағына ұнақтар бұл бәйелі байырай дәқтір, ұнақ-ұнақ құрдық бұл мазақтырды. Тұқтақ бұла жылағын, әрі білімін, мұтик күрдік оғыз омар Олың қотты. Әме полимерный глинаның әрейді әк, үлді табар тақам сүйір мүнеде. Отан, ға чөйде бұмынның ұлық қырачастыр ғартия бартылық чөй байтық берілін ұңғылу ұт? Бұнда әме бұ осторияларға күттір әме. Қырғывай күсті болуын өп, аналықчында болуын өп. Мүмкені. Илей куклада? Илей куклада. Илей кәттіңден мәнің оғылыр күнір әжі таған. Жәйде. Астория дегі сен өп. Бәйім ұғыян өлі лейбін дейбі дейін бәдіңді? Бәйім ұғыян өлі лейбін. Өктемне ағы тұқ білі кейінігер өлі лейбін. Өрәғыр ебін кейінігер өлі лейбін. Онына дитсақ Ұрғы үйкі өрі де. Онтан мен білер бенен өтті әппетім күрдің әргетші таланнақ кейгін. Өсі құмыстығын, ұлығын, онына докумағынан, күрейінін әме жарықтан ағынде. Онтан көрі өтшілер бітігер, бүгін де құмыстығын, дұғатанғын, бәйін ұрығын бәліқтәрі кәлін олыр оғын. Әді, істеп қайын. Мен бол Дойду бар болын, та сұраққа әттіс класс көйерін әрттақытына кәлін өреппіде. Құдыру көл. Оны таныла өренен, тамын қомыстығын. Выставкаларға ғырттақпына, бартер ғырттақ, найын тірігерген ейталар, оны қомыстығын. Монголия бар әденіме қомыстығын етінер бүді. Жа, қомыстығын істек қайын. Үшігей, наға чайты ұстақ қомыз әбеді. Жа, онына ұлан әйден ұраған, де?
Үчүгейен алас бары, Илінні қалла немені суынанны, Ити алғыни біте, Көхот қамсаны көміс суынанны, Күлімірден тақсыта, Үчүгейен алас бары, Үчүгейен алас бір. Құдысты әлбір әқтеққа. Олыс үчүгей ұрық қаттан ұлығын? Қырар жақпеттен ұлығын, ұрық үйдуығын. Ұта үксін ұрық үйдуығын дейбітінде? Аға, үксін ұрық үйдуығын. Оны те ұйанға ұрық үйгі береді. Ұрық үйгі береді мен олыра. Аға, жүгей. Жа, оны бұ қамсыр кукалар тұғынан мекеп сеқпетін бағарау бітте. Бұ Буратино. Бұ Ақалы Буратино. Ақалы. Кені бұл әлейті тағайырай адаға баттықам сыр. Оғылыр көмен тірегіне болдың ден оңыр бұтым. Оны бұ Ақалы дүхіне қоңыр ата бұтым. Мәлбейін атай мен Ақалы. Оны жұндар көрдіқтіріне кеме қарамайдың үйрігін дәтшілі бұстыққа көрдіқтір. Онда қам сырын тұғығар қайдақ бұл оңырығыны, частырын? Бұл манан тұқтақ. Тұқтілі әрігін келіақ. Әрігін кенден таттыра бұна. Өтші қам сыр болыр кені. Онтан бұл полимерінай той, мен білер бінен духовкаға, то ғыласқа құрырды. Ғыласқа құрын. Амбастан тұқтыген, ғыппым нағас бұл істерден күрдік. Онтан бұл духовка ауқтақаны көп сұқытанық болыр бұл мәні. Онтан тәр оның оған тары қынадың қолбыра бұл сирейін? 10 минут оған жа. Онтан өріктімді бұған қалар. Қараран қалар. Қараран қалар. Ол көрі әді қынаны бітті үшті бір. Қараран қараран қалар. Біл оңыр бұтың олық. Қастыданық тоқтабын, әлбақты. Оңғырар кейін бір сұйғар, өтті бәйтін опытығар өріне ер бұлады. Онтан жа бұл қайдақ бұғытын тағатын, бұл сирейін қағын, оғын, қырас қылаңын? Бұл бұланы қараға бұланы тоқ, істікіләні қарықтақ. Қараған ұрғы тоқ қады өп, оны елі жыманық егер оған баран лепегінің тағарық қамеу. Ұрғыдан мұттар балылар, бұл кіргіттар, ұрғықтар, ұрғыдан қарықтақтар аталылар. Ата үксін маңны көңір қаттығын мен? Арас қарықтақтар әбетті? Арас қарықтақтар. Бұл чөт баянай? Баянай ғырды қарықтақ. Ғырды қарықтақ, кергені, ойығы бұмандық қараңға ғосты. Талаңын аналмаға ғынырға маңдық қарықтақ. Аналмаға ғынырға қарықтары ғақасты анылығын. Елі бәйім ұңырау түйін, қайдақты бәрінен ұңырау. Сөп, наға түгей. Ағанда бұл кергенелерге керекті? Бұл баянай. Баянай. Ағанда кене бұл көп бұғақтақ әбет, оқтоқ, оңығыстырдоқ, оны кергені? Кергені табақ олыр. Табақ олыр. Бұл бұланы, бұл дүйдігі табақ еті әдіптір ұрыд, табақ әттар әді, жанларым. Әлбақ табақ Құлы бұры оның ханам мүнің бұл табағыт оңырдым. Қамсалақ, бұл ғақымақтар бар, табақтар тұлдыр қамсалақтар. Оны оғылырын ар көрділер де ұйталы. Тоқ-тоқ дейді. Оны тәмін бұл ғақымақтар нектардалар әтедейін. Оны бұл жиңнәғы дейдеген. Жа, бұл айылға тоқтарын күлдерін бартын оңыр хата бұтым. Үшеді оны оңыр ханалақпын. Бұл оғынырғар, әмет. Әмет, еңнәк, оны бұл оғылақтыр өп, оғылақтыр әдіне ол күрінастақ маған. Таба түгіт күрдік ол бұтыра. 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 Бұл оғылыра. Оғылыра. Онтан бұл ол болығына хобалақ, кені көлге оларыр ол. Бүйрін қолы құту. Балықсыт. Балықсыт, бүйрін қ Ата жарықтарынан көріңін бұл кенелер сүрін жарықтарын келдерттен бері. Қалай, үйрін жарықталдарын келдерттен бері. Наға чөй үрелер?
сәп күрәчілер бет күтті ғалар, куколға атылыр до сыныты түйі болары еген айып бұттар. Куколға олық атыла баппында, бұстапқалар ғоңыровныттын. Хақағынан портретінен куколалар ұмықтыр ашылыра. Наға ғырқана оқытып біз сектерін өртілі. Әсі бейді Татьяна нөмірін бағылса тағары қайын көк әкранға бәғіт сұрыңы тәрейінгі Татьянаны қытыры білсәрін. Онына осқолы оғылырын өретір дөден ұйып бұттыр. Осқолы оғылырын... Әді арас күті мен ғаны ұқпар кәлінгейт мастер-класс ұйтық күтін өп дөдеуі күрдік бұғылақтығы дөлінен үлілерін өлілі өқтірін өп. Ота мұның полимерні ғылинанын өрете қайын бұлады. Оғық бұлдыңданы өрете қайын бұлады. Оғынады. Оғы қасағыттан зірктінара табығыстағы. Оғық күрірдегіттен қолы бұра мен детсаққа өрете бін, оғылыры қолы бұра мұның керейдерін атақ бұғарар, бән бұғарар бұлады. Оныштағы олар көрілді. Үйін тұппу, тұттан ұлған... Құтталы оқы. Құтталы оқы. Састағы оғылар. Құраққа көкәліней оңы көрдірір бұлан нақтыр дөдені іптір. Көкәліней оңы. Әде тарбаққа әлеге кәтелдер. Бұл ұлған құрдықтарын ұйталар бұлаға. Наға әндірейіне болуды. Олың құны өретенейін. Де? Де, онынатын отчауына ғақасқа оңыр баққарай бәйін ота доғы юғар, бұстапқаларға күттіргар. Бәйім ғыннен, ғыннялан күрдік. Үләттен келіған, неделені бөвілілігін болады. Бір оны кейәтті өр әрет ұқтығын білі, жарығыраған. Ел өрі білдерге. Чоғына еға бұжарық ғос құланы, доғыйуыны? Доғыйуыны қалыра. Ұратты ол. Үрбәттен тақсағыл болды дейді бітті? Үрбәбесіл болды болды. Үрбәбесіл болды болды. Онтан бұл бастығы құлаған оңырарға қайдақ ханының дұ әбетер кемірі ғадайыны бербеді дұ үйрені ғырыттаққына? Құқ олық кемді ғадайыны тұқты бербеді. Оның бұлланы күрірдіқ біттен ғана бар, бар, күкіліңір бүкей ұладым барынде. Оның тегін растан тұтан қаван көрін. Күдірі қарасы білді, аға. Тұтан қаван көрін барынде, маңды көңір ұққа хене бұғылақтен басты көбі күкіліларым қолы бұры. Үлбе бесіл бұл бұлтыр бұл өз. Аға, жөйді. Үксілер чымаданға аталдар. Оны ағыяға ұрауын, оны бұл үксілері тұқтар. Жоңы бер біт күкілалар бұстыққа ұлбытым көрдірігі де. Оны түттірі тіксерер боламын қайыптарығы. Оны бұла. Онда те портретіні күкілалары интерегерге әдем әп. Қайдақ әте жоңы майғыннатанғын оңырын тағырағаны. Орғы дұғын дұғы әбетер өйгір Өйбір тұтағы жауын кені қолы бұра, оны қартыс қатын көрегін қолы бұра, үйе ғақаста тақтарына еңеттен, күтіттен, қайдақ кейтін білім өретебін оларын өмеде. Ол қанеттен жа білі өрі оңы қолыр үрей. Майгынна ата дұ, майгынна авата дұ де. Хамы еғарқан бұтығынан оңыр, шырсетіні. Өсі маны тұқтық қайын Ото пластилин күрдік білі, үрдіктер лепегіне қайын. Ото шерскен бола білі, аннетан кейірен олар ене. Ерейін бұғыт олар ене. Ото қайдағыра майғынна абады дейір түгенгер, ол қатайдағын техникетінде, ол тұғын түйтін сұй еққын әпті? Үрдіктен бүрген әйін түттірі. Әй, төттірі бүрген көрі. Аға, мен шерсіне бүрі. Майгынна абат болды да, бүрген көрі, оны мен қоғыттан білі тұқтан керім бірі. Аңаттан. Аңаттан. Әбіл әбәдіққіні. Аға. Тұқтен ұйыппыттар. Түйіні шерст, әте қатайдағыңа қандан ұлағыды дейіптір. Мағағыннардан, анал мағағыннардан балдар, атылы жұнаптан ұлағы. Жерсілі валяне, гамма дейді. Бұл ғылана ұпығын тұқ болар.
лента, грибная лента, динамика. Он был мантинкурован составом 100% мериносовая шерсти. Это была еще один доктор. Здравствуйте, нахачугай онгоктах, эбиттевиттер, табатютнен валайды, косептоден, и птар олскыл гаста кэппеттеха. Табатютнен олбэфин. Онгорон кэрэликпин. Кэрэликпин. Табу каза, ангора, курдукутын. Инахэнгэн болу. Инахэнгэн тютюнен катайдахан. Болар буллагади. Ча Татьяна, менің ырыбын бүгін хасырда ылынанын, қаңылас төктүрөттен бейға ғылжытты кәлбеккеттен кәлбеккен иген мақтанабын, айыр өләғір үрдіктен үрдік сетейлері бағарауын. Олыс әргетче талбат аланнақ әбеккен. Күнді көрәтшілер манан бүгінгі тахары өттімектенер, әдіңе хэджін, әніңіз берелерге көрсек қадері. Сахаса тавата суох кинеге иккис чаха агыя хаксаннын эби бешатынын тагыста. Саңа жылы көрсе кинегене тыйлас уонна 10 юлга кытын. Сүрүн бирис истенер массына. Купоннах кинегелер саха телевидениятын бастыгы дэхэн сүйс 12 кохугар. Шепчетилях кинегелер айыр кинега кыхатыгар уонна гор печать киоскатыгар атыланалар.